Martin Wunk on siis viimastes mängudes kuulunud Eesti koondise algrivistusse. Tarmo Rüüt usaldab seda noort mängumeest. Ja vaatame, kes siis väraval lööb. Wunk ise. Wunkil on tugev löök parem jalaga. Väga raske löök ja värav! Sais siis sinna jala vahele. Ei, Kaimar Saag sai jala vahele. Eh? Kaimar Saag ei, vabandust, viga. Sander Puri on number 7. See oli siis karistus löök, mille Eesti koondis nüüd sooritas. Ja kas oli ikka nüüd Sander Puri, kes selle värava endale saab? 14, jah. No kui vaatame ka veel kordusest, igal juhul Eesti koondis on läinud 1-0 juhtima pärast seda, kui karistuslöögi sooritas Martin Wunk ja Gerd Kamsi näidatakse ja, meile. Ja Sander Puri saab nüüd kohtunikult särgi üle peatõmbamise eest kollase kaardi. Ja oli ikkagi Sander Puri. Sander Puri see, kes jala vahele sai. Sander Puri esimene koondise värav ja niivõrd tähtsas mängus nagu praegu siin Kuressaares. Eesti koondis läinud Leedu vastu 1-0 juhtima, aga viga on saanud selles eelmises olukorras Kert. Ja kohe pikk pall sinna Eesti karistala suunas ja said leedulased end löögile mängida ning 1-1 on tõsiasi ning värav autor on number 9. Vitalius Kavaljauskas. Kuigi selle peavõitluse võitis jälle Raio Piiroja, aga seal oli keskväljalt kohe teine mees, ja kes sai vabalt löögile, et ei olnud Eestil nagu keskpoolkaitsjad julgestamas seda peavõitlust, et teine pall üles korjata või see lahti põrganud pall jääb leedukatele ja kohe kiire löök seal. Parema jalaga, raske pall maast mitme põrkega. Siit oli kordusest näha ka, et Wunk oli jäänud oma mehest mõned meetrid ette poole ja ei jõudnud enam seda lööki segama. Number 9 luges seda palli põrkamist kiiremini ja sai oma löögi ära teha. Selline mõda maad põrkav pall madalalt ei ole väravahil üldse keegi järge. Selle aasta Leedu meister,